Hi, okay, we are going to continue with the vocabulary. This will be vocabulary for grade 4. อันนี้คือคำศัพท์สำหรับป .4 นะครับ Alright, now let me explain a little bit. For grade 4, we no longer focus on the spelling rules for reading. We just learn vocabulary in the category. This is what we call lexical learning. นี่จะเป็นคำศัพท์ไม่ตามกฎสะกดแล้วมันจะเรียนในกลุ่มนะครับโอเคไหมครับโอเคค่ะโอเคมันจะเริ่มยากนิดนึงแต่ผมจะช่วยคุณน้อยนาโอเคคุณน้อยนาจะอ่านและผมจะตรวจนะครับ The first category will be for in school โอเคอ่านได้เลยครับ study define erase ต้องกระโดดลิ้นนะครับ erase โอเค outline ต้องเน้นตัว n outline โอเค correct โอเค research โอเค simple this is just a sight word okay the next category is also related to school alright go ahead education โอเคคนถ่ายส่วนมากจะบอกว่า education แต่จริงๆถ้าเข้าใจกฎภาษาอังกฤษมันจะบอกว่าถ้า d เสียง d กับเสียง j อยู่รวมกันมันจะอ่านว่า j แล้วก็ออกเป็น education โอเค education alright โอเคต่อไป subject subject but this will be the noun subject mathematics ก็ th mathematics okay or just math alright history okay very good history science ก็ต้อง ce ต้องอ่านข้างหลังครับเคยบอกว่าถ้า e i กับ y ตาม c และ c จะอ่านเป็น s แล้วก็ science ก็มี ce ข้างหลังเราต้องมองว่าเป็น s science โอเคฉันชอบอ่าน science ก็สำเนียงไทยครับ science โอเค next word geography good geography ก็ไม่ก็ถ้าเป็นสองสระมันเชื่อมกันแล้วก็ต้องคือเสียงเพิ่มแล้วก็จะไม่ใช่ geography โอเค middle คือตัว I คืออ่านเป็นไม่ใช่ e middle that's right middle okay now let's go to places around school okay library okay library okay very good classroom ก็อ่านเป็นสองแบบได้คือถ้าเป็นอังกฤษ classroom ถ้าเป็น American classroom that's right auditorium okay auditorium okay very good auditorium office hallway okay building ก็ ui ก็เหมือนตัว i ก็ตัว i ไม่ได้อ่านเป็น e แล้วก็ออกเป็น building okay jungle โอเคคือตัว le ข้างหลังมันจะเป็นชวากดชวาแต่มันก็จะเป็นชวามันก็จะเป็น o ทั้งหมด le el il ol al ทั้งหมดอ่านเป็น o แล้วก็ jungle โอเค now next category is research methods okay dictionary atlas คือพยางค์ที่สองเคยสอนว่าถ้าสระอยู่พยางค์ที่สองทุกสระจะอ่านเป็นสระโอเคไหมแต่ก็ไม่ได้ออกว่า atlas เพราะ atlas ใช่ atlas โอเค encyclopedia โอเค good แต่ต้องพูด smooth หน่อย encyclopedia
encyclopedia Okay, very good. computer Computer, internet internet. questions Almost. Questions. ก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งตัว ti ถ้า ti อยู่ระหว่างสระพยางค์และ ti ไม่ได้อ่านเป็น t อ่านเป็น sh แล้วก็ questions questions โอเค unable Okay. Now, that is all for today. That is the vocabulary for grade 4 มันจะยากนิดนึงนะครับแต่โอเคมันก็ได้แล้วนะครับโอเคไหมครับ โอเคค่ะ Okay, that's all. So if you like this video, please press the like button and subscribe to our channel. Thank you for watching.